kumeneko ndikumvera mboma ladowa kumeneko ndikummawa kwa boma limeneli ladowa kumene pamene tikhalira kupasirani msonkhano wa ndale wa chipani cha Malawi Congress MCP kumene achitise ndi wachiwiri oyamba wa mtsogoleri wa chipani chimenechi Mike Catherine Godani Hala ndi akuluakulu ena a chipani chimenechi cha MCP kuphatikizapo mlembi wamkulu wa chipani chimenechi amene ali a Richard Mwendo Banda yemwenso ndi phungu wa dera lino la kummawa kwa boma limeneli ladowa. Ine dzina langa ndi Madaliso Phiri, ndikulandireni malo mwa anzanga onse pamene tikhalira kupasirani zambiri za msonkhano umenewu. Akuluakulu amene akhala kuchitsa msonkhano umenewu akutiuza kuti asala pang'ono kufika pamalo ano. Pano pabwera akuluakulu osiyanasiyana amene ali achipani chimenechi cha Malawi Congress MCP chimene chakangalika ndithu kuchitsa misonkhano yosiyanasiyana kuti chizifotokozera anthu ngati chipani chimene chili mboma komanso polingalira kuti chaka chamawa m'dziko muno mukhale chisankho chija cha patatu cha chosankha mtsogoleri wa dziko, kusankha phungu a nyumba ya malamulo komanso kusankha makhansala. Ndiye ife tikhale tikupasirani zonse zimene zichitike pamalo pano. Tikupempheni tikuthokozeni kuti mwasipanga chiganizo chimenecho chokhala nafe limodzi. Tikhale tikuyankhula ndi atsogoleri osiyanasiyana. Pamalo pano sindili ndekha, ndili ndi mzanga Dickson Chivwati Gondwe amene ndikhale ndikuulusa naye kapena kuti kupasirani limodzi zimene zikhale zikuchitika pano. Dickson Chivwati Gondwe ndikulandire waswera bwanji. Masana bwino mada tiridi kuno kumvera mboma ladowa kumene kukhala kuchitika msonkhano umenewu wa Malawi Congress. Mmene waonera pano zochitika pamvera pa ground limeneli la akuti agriculture, waona zotani mmene timabwera pano? Ndaona kuti msonkhano umenewu wabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana, tukamba za achinyamata, makolo, magogo, komanso tukamba mafumu ochokera mboma lino ladowa komanso ena ochokera mboma la Salima, ena kulilongwe amene abwera pano kuti akhale nawo pamwambo umenewu wa msonkhano umenewu wa chipani chimene cha Malawi Congress umene akhala kuchitisa ndi phungu wa dera lino. Tinene kuti msonkhano umenewu kuchitika pamene akuluakulu amenewa akuchokera mchigawo cha kumpoto kumene sanali ndi msonkhano ku Ikwendeni komanso ku Karonga, komanso nthawi inayo anali ndi msonkhano kumene kunali ku Ntchisi komanso ku Mangochi. Achilimika akuluakulu a chipani chimenechi tiye kuti mwina nyengo yokopa anthu yakwana kapena kungofotokozera anthu zimene akuchita ngati chipani chimene chili mboma. Pano pasingakakayireso kuti
nyengo yokopa anthu yakwana ndi mene zinthu zikukhalira chifukwa akhala akuchititsa misonkhano imeneyi mchigawo chakumwera, mchigawo chino chapakati komanso chigawo chakumpoto. Ndiye utha kuona mada kuti pano patamba kuwerenga masiku chifukwa chonena kuti chisankho chidzachitika mwezi ngati uno wa Septemba. Ndiye pano patikungatichotsera mwachidziwikire akuluakulu amenewa achipani cha Malawi Congress akuchilimika kwambiri makamaka kukopa anthu powadziwitsa zokhudza mwina mfundo zimene ali nazo ngati chipani cholinga kuti adzabwererenso mboma 2025. Nde nditha kunena pano kuti ndi nthawi imene akuluakulu amenewa akuchilimika ndithu kupereka mfundo kuwakopa anthu kuti adzavotere pa chisankho chimene chikubwerachi. Chabwino ndikhale ndikucheza nawe tikhala limodzi masana onsewa koma ndimafuna kuti pano utapereka mbada pang'ono kuti ndilankhule ndi amene amafalitsa nkhani ku chipani chimene cha Malawi Congress amene wandi Dr. Jesse Kabwira amene aliso pamalopo mpano. Dr. Jesse Kabwira ndi amene amafalitsa nkhani mu chipani cha Malawi Congress. Dr. Jesse takumananso pano lero muli pamvera pano. Ndimafuna ndadziwa kuti chifukwa chani mwakangalika chotere ndi misonkhano. Chifukwa chakuti tili pa ntchito choti tifikire Malawi makamaka ali kumudzi. Ifeyo kwathu kuti titenga uthenga wokuti Chakwera awinanso boma ndi lomweli. Nde uthenga umene usakhale mtawuni mokha, tikafike kumudzi tikawuze kumudzi kuti Chakwera awinanso ifeyo choti alimi sanalandirepo kugulitsa mbewu imene achitira ulendo uno. Chakwera awinanso ifeyo choti iyeyo awina pa ground ndiye pamverapo pano akumanenda anthu akumudzi timve zodandaula zawo tithe kuwayankha kuti iyayi mitengo imene mukuyionayi Chakwera akupanga izi kuti umoyo wanu ukhale bwino. Tili pano kuti anthu adziwe kuti Chakwera amafunidwa kulikonse ngakhale muno kumvera. Tili pano kuti anthu adziwe kuti chipani chili kumudzini. Ndiyeno uthenga sabata yatha mudali ku chigawo chakumpoto kuikwendeni kukaronga kumene kuja munaonako zotani uthenga wanu wafikira anthu amene mmafuna kwambiri. Mukaona kumene kuja anthu alo azipani zosiyanasiyana. Chachiwiri takaona zitukuko zimene Chakwera akupanga kumeneko ndipo tafikira aliyense. Anthu amayesa kukhala ndewu koma ona kuti ayi nakapanga zabata bwinobwino. Ndiye tafikira aliyense, mafumu amayi akumudzi anthu akugwira ntchito mboma kayankha mafundo osiyanasiyana. Mwachitsanzo anthu okubwera magalimoto anthu amazula kuti likoma tigulitsa tanenaso kuti likoma sitigulitsa ndikalandire alendo kwa. Chabwino ameneyo ndi Dr. Jesse Kabwira amene ali mneneri kapena kutofalitsa nkhani chipani chimene cha Congress. Panopo akuluakulu amene akuchititsa msonkhano umeneyo akubwera apa ndikuona galimoto ya Deputy President achipani cha MCP komanso amene ndi achimwendo amene ali kupikisa mwanuwo akufika pamalo ano ndi phungu wadali lino komanso mlembi mkulu wachipani imene ali limodzi ndi Catherine Godani Hara omwe ndi wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa chipani imene cha MCP komanso ndi spika wa nyumba ya malamulo. Ndiye akuluakulu enanso akufika pamalo amenewa kuonapo Akabwira omwe ndi mankhwala waja ndikuonapo Deus Gumba amene ndi mlembi woposa misonkhano ya chipani chimenechi alisopo kwepo amene akuvinawo ndi azimaya chama cha Sendera amene akuvina pamene akulandira akuluakulu amenewa. Ndiye ndizimene zikuchitika pano pa bwalo la agriculture kumvera mlendo olemekezeka Mayi Catherine Godani Hara wafika pamalo pano posachedwa pano amenenso ali vice amene akuyendetsa mambo amenewo ndi baba Steve Malondera amene ali mkulu woyang'ana achinyamata kuchipani chimenechi cha MCP. Ndiye tikuperekezeni ndikuperekezeni kwa anthu kwa baba Steve Malondera amene akuyendetsa mambo amenewo kuti apitilize zimene zikuchitika pamalo ano. Pabwera anthu ambiri pano pa agriculture pa bwalo la zamasewera agriculture lakumvera kumene kuti kummawa kwa boma limeneli
la Dowa pamene pachitikire msonkhano umenewu wa chipani cha MCP. Mene amafotokozera Dr. Jesse Kabwira amafotokozera kuti akuyankhula akumalapira chisa misonkhano imeneyi pofuna kufotokozera anthu zimene boma lawo likuchita komanso zimene mavuto amene kuti amve mavuto amene anthu akumana nawo kuti kodi mavuto amene akumana nawo ndi atundu wanji nanga zinthu zikhale bwanji. Ndiye apa amene akuyimbawo ndi azimayi amati Sendera Sisters komanso chilombo chija chachitali kwambiri amati Makanja. Ndiye zimene zikuchitika pano ndimuyitatenso Dickson Chivwati Grondwe pamene tikufuna kuti mwambo umene uyambe. Dickson, pamene mwambo umene ufuna kuti uyambe ndi uthenga wanji umene ukuyembekezeka kuti amenewa azipereka kwa anthu amene abwera pano? Ndikuyembekeza kuti apereka uthenga umene cholinga chake ndikufuna kuwatsimikizira anthu chifukwa chimene akuyenera kuti adzavoterenso pa chisankho cha 2025 tikang'ananso ndi nthawi yomwe yatsala kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko aphungu komanso makhansala chichitike. Uthenga waukulu umenewo komanso mwina kuwatsimikizira pa nkhani kudza kuthana ndi ena mwa mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Unaona mada ku chigawo cha kumpoto ena nandaulaponso zokudza mwina amene zili nkhani ya chakudya zina mwa zinthu zimene zakhala kuti zakudza magawo ambiri a dziko lino. Ndiye tikuyembekeza kuti akhalenso akukudza magawo amenewo kupatula kulimbikira kwambiri pa mfundo yoti anthu amenewa komanso Amalawi onse adzavoterenso 2025. Kodi ndi uthenga wanji wopita ku zipani zina kuti akuoneka ngati awanyamuka atu akuchitisa misonkhano yambirimbiri ndekuti nthawi kunja kwace? Mwina uthenga umene wakhala kuti nthawi ndi yomweyi akuyenera achite machawi mmene nafotokozera kwambiri akuja kuti pakadali panopa tikungati kuwerengera masiku tikungati chotsera chifukwa chisankho chidzachitika pakatikati pa mwezi wa Seputembala 2025. Ndiye lero tikuyamba kuti tamaliza mwezi umenewo wa Septemba 2024. Ndiye kuti masiku ngochepa zipani zosiyanasiyana zikuyenera kuti zilimbikire makamakanso wamema anthu wafotokozera zifukwa zimene akuyenera kuti adzavotere chifukwa iwo amene nafotokozera anali ku Mangochi, anali ku Mchisi, anali ku Ikwendeni, anali ku Karonga, nthawi ina ali ku Lilongwe, lero ali kuno ku Dowa. Ndiye utakuona kuti ayikakale giya imene pano mwina ili pathuka pafiri. Ndiye kuti ena amene amaona kuti nthawi idakalipo akuyenera kuti angati magawo amenewo. Kofunika bwanji kuti zipani zandale ngati mene chilili cha Malawi Congress ndi zina zizifikira anthu amene amazivotera ndi kuwauza fundo zimene akukumana zimene ali nazo komanso kumva mavuto amene anthu akukumana nawo? Choyambira nchakuti ndi ufulu wa Malawi kukhala ndi mwayi osankha amene akuona kuti atha kuwatsogolera komanso munthu amene amasankha amayenera kuti awuzidwe mfundo zimene zizamuthandize kusintha umoyo wake pakani ya za umoyo maphunziro ndi zina zambiri. Ndiye ukati uyang'ane nthawi zambiri anzathu amene amakhala patsogolo kusankha adindo amakhala akudandaula kuti adangoti kopa koma sakutithandiza pamakhala zambiri zochita akuyenabe kuti atsogolera ndale zosiyanasiyana zimenezi. Ndikhale nawebe tikhalenso tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kwa padakali pano ndikupatseni kwa amene msonkhano akuyendetsa msonkhano Baba Steve Malondera kuti timve zimene zikuchitika. Dr. Lazarus Chakwera amene akuti Dr. Lazarus Chakwera awinaso dzanja pamwamba ngolipanga chochi kungolipanga chochi uko dzanja la Chakwera kungolipanga chochi mafumu mbali ya uko dzanja la Chakwera Dr. Lazarus Chakwera olemekezeka wachiwiri wa president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party olemekezeka Mai Catherine Godani Hala mulandire ulemu. Nipereke ulemu wina wapadera kwa olemekezeka a Secretary General anyunyu ampaketi olemekezeka Richard Budoza Chimwendo Banda amenenso muli nduna yoyang'ana za maboma ang'ono komanso Unity and Culture mulandire ulemu. Tipereke ulemu wapadera kwa Senior Chief
Chiwere amene muli pano, komanso ma senior group, magulupu, mafumu, nduna zonse kumeneko kuchokera ku mafumu mulandire ulemu. Tipereke ulemu wapadera kwa district chairman amene mulipo mpano olemekezeka Gadabu, a constituency chairman, wina aliyense amene akuchokera ku constituency, komanso tipereke ulemu wapadera kwa makolo athu, mafana nonse amene muli apa. Ndipereke ulemu wapadera kwa nduna zimene zili pano, komanso mwapadera tipereke ulemu kwa ma MP ochuluka amene abwera kuti azamulondole olemekezeka Richard Chimwendo Banda amene ali secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party. Pamene tikuyamba zonse mukamve a council chair komanso makhansala wonse ochuluka amene mwabwera pamalo pano kuti takulandirani kuno kwathu kudowa. Pamene tikuyamba zonse tikayambe ndi pemphero. Ndikapemphe pa nthawi ino kunena kuti abusa Gwazeni Mwale amenenso ali chaplain wapa Mvera Girls kuti abwere kutsogolo kuno ayikize msonkhano waukulu manja mwa Yehova Mulungu wakumwamba. Abusa Gwazeni Mwale, bwerani kutsogolo kuno. Tipemphere. Chauta Mulungu wathu, inu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi mwa atatu. Tikuyamikani nthawi ino yakumadzulo, mtsiku la lero lalikulu kudera lino, mmene mwatiyitana tonse tisonkhane ndi kukondwera pamodzi. Tili kuyamikani chifukwa chakuti mwatifitsa malo ano. Tili kuyamikani chifukwa cha mtendere umene tili nawo. Mwapadera tikuyamikani chifukwa cha dziko lokongola limene mudatipatsa. Momwemo muli atsogoleri amene tili nawo pompano. Wachiwiri woyamba wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso mlembi wamkulu wa chipanichi ndi bungwe lawo. Mwapadera Ambuye Mulungu wathu, pokhala ni msonkhano oyamba kudera lino, tili kuwalandira ndi kuwapereka m'manja mwanu kuti Ambuye inu amene mudawasankha mwatsogolere. Avaleni ndi mphamvu yanu ya Mzimu Woyera pa nthawi yosautsa ngati iyi imene dziko lonse lili kuyembekezera zabwino kuchokera mu utsogoleri umenewu. Pawokha sangathe kupambana ayi, pokhapokhapo inu mwatsogolere, popeza apeza mavuto ochuluka mboma, koma wochotsa zonsezi mukhale inu. Ndipo tikupemphani kuti pamene zonse ziyambika pompano mutitsogolere. Pemphero lathu silithera pomwepo ayi. Nthawi ino tifuna tipempherere mtsogoleri wa dziko lino wokondedwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera, amene inuyo mudawasankha kuti akakhale wotitsogolera, osabwerera mbuyo, osatekeseka, osachita chipongwe munthu ayi, koma wongoona chilungamo chimene chiyenera kukhala chilungamo mdziko lino. Tili kuwapereka m'manja mwanu Ambuye wathu kuti muziwatsogolera iwo pamodzi ndi Madamu Chakwera ndi nduna zawo zonse, pamene ali kutichotsa ifeyo ku mavuto nkutibweretsa ku zinthu zabwino, ku dziko labwino. Ambuye Mulungu wathu, lolani kuti inuyo mukhale patsogolo pa zonse. Ndipo nthawi ino Mulungu wathu tikupemphani kuti Ambuye mutitsogolere. Perekani mtendere kuti ife timvetsere zimene inu mwatitengera kudzera mwa atsogoleri wathu. Mwachinjirize, mwadalitse mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.
kwacha dzanja pamwamba kwacha kwacha Dr. Lazarus Chakwera Dr. Lazarus Chakwera tikuti Dr. Lazarus Chakwera amayi ndi abambo nthawi ino tiyipereke kwa mkulu wa chipani ku district olemekezeka bwana district chairman Honorable Paul Gadabu. Nthawi ino ndi nthawi yanu, bwerani kuti mutsazeko za chipani kuno kummawa kwa Dowa. Dzanja pamwamba pepani tinajowa mwini khomo kuti ino tichite mopanda kutsegula bwaloli. Pepani ngati tagwira mchiko kumeneko sinyo chiwere ndi nthawi yanu yonena kuti mubwereko pa dzikopa mulandire msonkhano umenewu kuno kwanu kudowa. Osinyo achiwere ulemu woyamba poyamba ndimati ndipemphe tonse takhala mbali uko tibwere kufupi tichoke ku mtundawo tonse takhala mbali uko. Ulemu woyamba upite kwa inu a vice president a chipani cha Malawi Congress Party inu amenenso muli speaker wa Malawi Parliament. Ulemu wina upite kwa inu a secretary general a chipani cha Malawi Congress amene somuli phungu wa nyumba ya malamulo kuno kummawa kwa Dowa, bambo Richard Chimwendo Banda. Ulemu upitenso kwa nduna zonse za boma achiwiri kwa nduna. Ulemu upite kwa phungu onse a nyumba ya malamulo amene muli malo ano. Ulemu upite kwa akuluakulu onse akuchipani amene mwabweranso pa malo pano. Ulemu upitenso kwa a council chair Dowa district council amene muli malo omwe ano. Ulemu makansela athu awiri bambo Madeya komanso bambo Chinkhadze, landirani ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa onse ogwira ntchito za boma, mafumu onse amene mwabwera pano mulandire ulemu wanu. M'malo mwa nthawi onse oyenera kulandira ulemu mulandire ulemu wanu. Poyamba alendo athu olemekezeka, ntchito yanga masana ano ndiyakuti ndikulandireni pa chimsonkhano chino pamene pabwera anthu ochuluka kwambiri. Umboni woti mwalandiridwa kuno kummawa kwa Dowa ndi mmene mukuoneramu mmene anthu asonkhanirana. Kuno kummawa kwa Dowa sitichita zamasewera iyayi, ndi mmene mwaoneramu olemekezeka. Kubwera kwanu ndimati ntero kuti kwabweretsa chimwemwe kwambiri kuno kummawa kwa Dowa. Anthu ambiri kuno adali asadakuoneni iyayi, amangomva kuti iyayi speaker wa nyumba ya malamulo ndi mayi komanso vice president panopa ndi mayi. Moti kubwera kwanu kunoko anthu ndi achimwemwe kwambiri chifukwa akuonani maso ndi maso.
tsono chimwemwe chimenechi chabweranso pali kale chimwemwe china kuno kumawa kwa Dowa. Mukudziwa inu mbanja mukabadwa mwana banja limenelo makhala chimwemwe chopsa. Ndiye kuno kumawa kwa Dowa kudabadwa mwana kuno, dzina lake ndi Secretary General. Moti kubwerako anthu omwe unyinji chotere nchifukwa cha chimwemwe chimenecho. Ndimati nditero olemekezeka, tikuthokoza kwambiri ntchito zimene a president akugwira m'dziko lino la Malawi. Amene ali m'Malawi otakhala momwe muno sangachite kufunsa iyayi, ntchito zikuonekeratu. Mwachitsanzo mbuyo momene a president yamadutsa msewu wathu kupita kusalima, tidawapempha za ntchito yotenga madzi ku nyanja kupita ku Lilongwe. Pano ndinena pano ntchito ili nkati panopa, zimene zikutanthauza kuti ndi mtsogoleri womva madandaulo ya wanthu. Tikanena nkhani ya misewu ndiye chachechete. Kumpoto pakati pano kumwera misewu ili paliponse. Mulilongwemu amene wakhalitsa osapita ngati driver amasokera. Madera kumidzi kuno mwambiri kudalibe magetsi, koma pano tsopano nthambo zililakalaka m'madera ambiri za magetsi. Zimenezi mari mukatithokozere kwa president. Ndili ndi pempho kwa abale anga nonse kuno kumawa kwa Dowa. Chaka chamawa kuli masankho. Munthu kuti akavote pakuyenera kuti alembetse mkaundula wa voti. Tikapanda kulembetsa ndiye kuti phungu wathu tumufuna silikamvotera iya, ndiye kuti boma lathu lilipoli silikativotera iya. Mau ifeta kwera chakwera zivute zitani awina suru sana mizala dengo tinene kwa chawe yende ndi chakwera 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 moto bagati chakwera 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 hey azala si chakwera teli pale yende ndi chakwera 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 Malawi Sanjeti kipa chawera, chawera, chawera hey! Azala si chawera, teli pare Simuku kwa zambi, ziku chitika Zikomo kuwina chisankho zimayambira pakalemberapo. Zikomo nde ndimati ndikupempheni anthu nonse kuno kumawa kwa Dowa tikalembetse koma mwaunyinji. Aliyense amene ali pa msinkhu oyenera kuvota tiye tikalembetse kalembera akayamba. Tikalembetse mwaunyinji pajambuyomu tidachita 98% kuno ku Dowa. Ulendo uno rufuna 100%. Olemekezeka a guest of honor boma lili pano, madandaulo osalephera alipo ndithu madandaulo. Dandaulo loyamba a guest of honor njala.
njala isidasiye malo iya ngakhale kumawa kwa dowa kuno kunonso kunachitika ng'amba yayikulu kwambiri moti mbewu sizidachite bwino. Ndimati ntelo kuti kubomako mukamapanga mapulogalamu ogawa chimanga kaya ndi ufa koma kunonso mutiganizire. Dandaulo lachiwiri dera lathu lino la Mvera ndi lalikulu kwambiri. Timati mukatipemphere kwa state president mbiri yakunoko sitidakhaleko mchipatala cha boma kumvera kuno eya. Chipatala chimene chilipo ndi cholipira ndiye siwonse amapeza ndalama iya, ena ndalama amayipeza movutikirako basi. Ndiye mitengo yolipira ku chipatala masiku ano ndiyokwera kwambiri, anthu sakukwanitsa iya. Moti kuno tidakhale ndi health center ya boma koma ndiye kuti anthu akumawa kuno mwawatha ndithu. Chinanso chimene ndimati ndipemphe, polisi yathu kuno ilibe galimoto, chifukwa galimoto ili apa mchiphapha. Akayimika amayimika pa mtunda cholinga ponyamuka isavute ya. Ndiye galimoto yachitetezo imayenera kukhala yamphamvu, imayenera kukhala yamoyo. Mukudziwa masiku ano mbava wakhala wamakono kwambiri, ndiye apolisi akuyeneranso kukhala ndi zipangizo zodalirika. Ndisafe ndi njala. Ndimati mpempheso pano pabwera mafumu ochuluka kwambiri. Kamswahala kamene akulandira ndi mitengo ya zinthu pano bwana nkochepa kwambiri. Ubwino wake anduna mafumuwo alipo mpano, ndiye kuti pempho limeneli lafikiratu limeneli. Komanso mafumu amene ali pa mswahala ndochepa. Pali mafumu ena akalekale kwambiri koma salandira mswahala. Timati kanambalaka katakwerako ndithu kamafumu olandira mswahala. Mafumu pano akudzipereka kwambiri kuthandiza boma mu ntchito zosiyanasiyana. Tiganizireni ndithu mukatipemphera kwa a president. Chifukwa chakuchuluka kwa anthu mdziko muno tili pafupi 21 million. Ndiye kuti ananso ni ambiri, masukulu ambiri panopa ana nochuluka kwa basi, koma aphunzitsi ndochepa. Ndiye panafunika aphunzitsi atabwera ochuluka mmasukulumu kuti maphunzitsiro azikhala apamwamba, komanso kuti aphunzitsi azitha kugwira ntchito yawo mofewa. Ndi mawu ochepa amenewo a guest of honor ndikufunireni zabwino zonse pamene mugwira ntchito yanu mtsiku la lero. Ambuye akudalitseni, adalitsenso tonse tabwera pa msonkhano uno. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulankhula kwa mwini mtunda umene tapondawo Senior Chief Chiwere. A guest of honor olemekezeka Mai Catherine Gotan Hala amene muli wachiwiri wa president wa chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party. Mutilole nthawi ino mayi wanga kuti tiayitane a district chairman olemekezeka Paul Gadabu. Nthawi yanu bwana. Ya pano
pabwera a first vice president komanso a speaker akunyumba ya malamulo. Panonso pabwera a secretary general. Ndiye pano kwawo kolemekezeka Honorable Chimwendo tisachitse manyazi tipange kwacha wamphamvu ku State House kumveke. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Ife rose! Ulemu kumpando a first vice president Madam Gorani Hala landirani ulemu wanu. Ulemu kumpando a secretary general a chipani cha Malawi Congress Party wolemekezeka a Richard Chimwendo Banda landirani ulemu wanu. Ulemu kumpando nduna nakuona ni kumene kula Sosthene Gwengwe, kula Jessica Bwira, kula Uladi Musa landirani ulemu wanu. Komanso tipereke ulemu kwa Inquest Chief Chiwele pamodzi ndi senior group mafumu nonse landirani ulemu wanu. Koma tipereke ulemu kwa chair council wadowa ino alande ulemu wawo. Komanso ndikupempha kuti district committee motsogozedwa ndi Mai Dorothy Chunga alande ulemu wanu. Pampanonso naona kuti pali mati awiri amene achoka ku Salima Magogo alandirani ulemu wanu. Komanso pampano pali mzanga district chairman wakunkhota bwana Kachembwe alandirani ulemu wanu Kachembwe. Ndiye amayi abambo anyamala ndi asungwana ndayima pano kulandira msonkhano kulankhula chipani cha MCP Ndale. Koma olemekezeka first vice president imvani mu mtima mwanu kuti kuno ndi kummawa kwa dowa mwaliona gulu la anthu lonse kuno tili nga wosachoka pa president wathu wokondeka Dr. Lazarus Makape Chakwera. President wa chikondi, president wasangana nkhope, president wasangana mtundu. Pamene akugwira chitukuko pene paliponse. Nithokoze kwambiri a secretary general pene pake mnaniende tsako ninapita kumwera tinapita kumpoto takapeza galimoto zikukumba misewu komanso zipatala zikumangidwa komanso mabloku asukula kumangidwa. Timafunsa kuti zimene zabwera ndi ndani okuti zabwera no Chakwera. Tsono Madam First Vice President tikuwuzeni izi Chakwera saluza 2025 ndiwo sizitheka ayi. Pali zifukwa zikwa lino lyali mumbuli odaripa pa nkhani ya ulimi. Lero lino ulimi wabwera mchimake aliyese ali mkulima chifukwa cha nzeru za Chakwera. Pali pano panthu afesa Nazale kwambiri zedi cholinga chaka chamawa pomaka vota tizikavota tikakwera pa njinga moto tizikakwera tipa galimoto chifukwa chaka chani nzeru za Chakwera. Kuno kudomu kudziwa sikumbwira yayi sitiluza yayi moti ulendo bunobo muone mezikhalikire. Koma simakutsimikizani kutsimikizani kuti ife rokha tunyada turumka 67% tikatenga 67% tikatani.
wathu dziko lasene la Malawi ndi Dr. Lazarus Magafe Chakwera. Adadinu adadinu manja mwanu lero tajokamo adadinu tili manja umo manja kwera adadinu kwacha kwacha. Gemu ikukwera mtunda pang'ono pang'ono. Tikuti gemu ikukwera mtunda pachani? Ikukwera mtunda pachani pachani. Ndiye monga mukudziwa kuti wachiwiri wachipani chathu ndi munthu wamayi. Pa nthawi ino tiyayitane anzathu amitundu chisamba kuti angoligwedeza thupiri tione kuti kodi tili makora makora. Mitundu chisamba bwerani kumtunda pa stage. Pamene mitundu ili pa stage uko anzathu Skefa mukhale mukukonzekera. Tikamachoka Skefa ma blacks mukhalenso mukutani kodi mukukonzekera. Tikachoka pamenepo sitipita patali ayi. Ndiye kuti tikhale tikuwapempha mayi wathu wamkulu Jefa Griseda nayenso kuti atokotepo. Tikhale tikukwera mtunda ndiye kuti olemekezeka Auladi Musa kutinso akambe zoona zake. Maboni free paise kaye tikuonane. Nthawi yanu mitundu chisamba. Adibosanka
kemuri kufutati dzanja la Chakwera tione amene akumva kukoma tingoona dzanja pamwamba amene akuifira muvu imene kuendera dzanja pamwamba dzanja la Chakwera tilione apo Skefa nthawi yako Tanja mamba sindukuonani tanja mamba mwakonzeka kupusha ife tundatsogolera lero tikumvana achinyamata edu osatsaliranso mbuyo yayi nthawi yakwana nthawi yatani mulipo mukuifira msonkhano mukutsatira popo kanka iwe kanka kanka iwe kanka tapusha malondela tapusha mpaka zitege kanka kanka ukafika tapusha iwe pusha tapusha bata chikulupiliro tomana mchiro paula matindi chakufa maleto abavuda ndani abode budoli mutugu mama kona tigulose yeri yakutia libe payambira vuda la katima sukantido tosego digada libe kalikonsi utija base Joshua chiamini pangono mabwana ya wakabelekela umatule lelo ndia wazinage usadigile antuwa kumfetete nalama zili manyazile akusega lelo zigataye antuwa mata kubeka lela tegone na kutusuma kwanite walembera usewa ananeni kwabo sopelo na kolili manja mwabo usachemuke uzigo kaka Bekara sakonja Kanka iwe kanka tapusha kedo yute tapusha mpaka zitege kanka ukafika tatuta tipusha kwambiri kumapeto pano pa msonkhano uzisunda the blacks paja next ndazimwenanga from kwacha ukuona ma blacks kuti akusanganisa kaye sambo ndiye kuti pamene akuyesa 1 ma bond free apa mongoyionesa changu pamene uko mukuyesa nthawi inoti apase ansathu ma bond free sinanga director wanu wachinyamata sonaye nimene mumuoneramo anyamata ometa mbali nthawi yanu ma bond free koma uko ma blacks changu ndithu nthawi ukonso ndikuona kuti kuli Danlu amene tikufira kuti Danluso abwera manja pamwamba tione Danlu chiu nthawi yako ifika magalesi ena ake amapwekesa koma nthawi yakwana ma bond free nthawi yanu
ngati aliyense akuimvetsera bwino akunena kuti lero freedom, lero kumalawi kwatani kwacha. Yes. Rastafari. Rastafari. Yes. Imamanga chisa chake chilimwe chikalipo uchitira ana antuni muzeni mana uyo asataike
Thank you. Zirilero. Olemekezeka. A guest of honor, Right Honorable Catherine Godani-Hala. Amenenso muli wachiwiri wa president wa dziko la Malawi ku nkhani ya ku Chipani. Chifukwa dziko ndi Chipani ndi cheni nkalanka wakumva wamva. Nthawi ino makolo anga muli pano. Ine ngati Baba Stephen Malondera oyang'anira achinyamata mu Chipani chokondeka cha Malawi Congress Party. Mayi Catherine Godani-Hala ndikufuna ndikuthokozeni mwapadera. Msonkhano umene tinapanga kwanu sabata yatha kuyikwendeni unali msonkhano onena kuti chibadwireni changa sindinaonenso mu chigawo cha kumpoto. A Vice President zikomo kwambiri chifukwa cha upangiri wanu. Tisanapite ku msonkhano umene uchi, a DPP anatichosera mbendera zathu zonse mu mzuzu. Ndinayankhula nawo Vice President uyo ali apa kuti kuno kuchitika chipongwe. Kenako nalandira phone yochokera kwa wamkulu wa Chipani cha DPP ku Chinyamata kundipempha kunena kuti olemekezeka takambiranani msonkhano uwu mulepherese chifukwa ife DPP tiupanga wathu msonkhano ndiye tikuopa kuti anthu ayamba kumenyana mu mzuzu. Ndiye ndinawuza kuti olemekezeka achisale, vuto lanu Chipani chanu chimakonda za ndewu, chimakonda za nkhondo, chimakonda kuyambanisa. Iniyo mukuona kuti uwu ni mpata okuti anthu amenyane, koma tikufuna tikuoneseni kuti Malawi Congress Party ndi Chipani cha mtendere. Inu mupanga msonkhano wanu uko, ifenso tipanga msonkhano wathu uko. Tisanayambe parade kuyikwendeni ndinayitana mafana asanga amene timapanga parade kuti mafana maonatu a DPP akutenga anthu kuchitipa, akutenga anthu kukaronga, akutenga anthu kurumpi, azidusa pa ikwendenipo. Pamene tikulowa pa nsewu musayiwale president wathu Dr. Lazarus Chakwera amakonda mtendere. Musatukwane, musanyose, tiyeni tiyapase mpata aduse. Pamapeto pake madzulo namuuzano chisale kuti chisale waona lero MCB njosinthika. Ndikupempheni achinyamata ansanga ku Chipani cha Malawi Congress Party. Chisankho cha 2025 Dr. Lazarus Chakwera akutolanso chinthuchi akupita chitsogolo. Ndiye mafana nonse aku Chipani chathu chokondeka palibe nthawi yoponda yayi. Timu yowina simaponda yayi. Gemu itu ukatola ndipo tiwina nokupondana. Pano tibwererano ku mzuzu kuja tikakwezenso mbendera zathu za Chipani chokondeka cha Malawi Congress Party. Nthawi ino pamene tikupita chitsogolo ndikupempheni olemekezeka Mayi Machini Griseda chefo wa chefo. Nthawi yanu mama. Nangada amena kufuna urindira nkhule. Zanja bamwamba amena kufuna urindira nkhule. Ndaganiza uri sindira nkhula ifo simuweza zanja. Asere jeno sindira nkhula. Nangada akufuna. Zanja mwamba. Zanja mwamba. Tieni chipegera. Kwacha. Kwacha. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Malingani nthawi ndipeleke ulemu kwa inu a guest of honor Mama Catherine Godani and ulemu wanu komanso asedale chenu
mwachidule chipani chonse landirani ulemu wanu. Ine ndifuna ndilankhule mawu yawa ndawiri okha amene ndilankhule. Amalawi anzanga, chilichonse pa dziko lapansi chimayenda ndi nyengo. Nyengo inu imene tikuyenda ni ya Dr. Chakwera. Olo wina kunkhulire, ola alile, ola azinyenye, ola azipande, ola azigugude, nthawi inu ndi ya Chakwera. Amalawi tikunenesa Chakwera ndi badali. Amalawi tikunenesa Chakwera ndi badali. Aidana akumpoto tonse tili pano. Aidana akumwera tonse tili pano. Amalawi zoterezi. Ndanena kuti chilichonse chimayenda ndi chiyani? Kodi 1998 dziko linali choncho? 2020 linali choncho? Akuluakulu, Mulungu wina aliyense amampatsani nthawi yake. Amunthalika Mulungu adapatsa nthawi ya wina tani? Pano nthawi ya ndani? Ndiye ukakhala wanzeru ngati achina Gelezerida umangonyamuka kukasapota chimene Mulungu wapereka. Chimene Mulungu wapereka. Komanso ndifuna ndikutsimikizireni, ena afe sitikanangonyamuka koma ntchito za Chakwera. Afumu mumapempha, mumati ayi njala, ayi msewu, ayi stadium, ayi chakuti. Wotsutsa amapereka chitukuko? Wotsutsa amagawa chitukuko? Chitukuko amene angakupatseni ni Dr. Chakwera. Ndipo nonse anthu akuno mafumu nonse ndinu anthu anzeru. Mudavota kuno ndatifuna ulendo uno 200% itulutse dowa. Kodi wina adachoka mboma watuluka nukakha kuchipsonkhera wabisala. Lelo kodi adali kuti potuluka sono? Adali kuti potuluka sono? Adali kuti potuluka sono? Njala samayiona, zivomerezi samaziona, mafutu ena samaona. Koma anthu a dziko la Malawi palibe amene angakuthandizeni ndi president wa dziko lino. Komanso ine nali komweko. Mavuto wa Chakwera adachita kuapeza. Anthu aja adali m'masamu amaphimba mavuto. Umaona ngati zinthu zili bwino, mavuto ali tho. Ndiye pano Dr. Chakwera wanena kuti ananga msalire. Enanu asetale chenu muzatengako anthu yawo. Azangofika pakanengo azingoona nsewu ngati half London. Padutsa mapresidenti amalephera kukonza Lilongwe. Mtundu wanga muli ndi mwayi. SG achokerako nduna ya local government. Kodaka mati mwayi.
Mwai, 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 mwai. Mwai, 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 mwai. Uchewa, uchewa, uchewa. Pepani ragogo. Kuri undego tidapitako. Odarimero mwansambu no modzama. Odarimera. Kuri undego tidapitako. Ngati njewa. Mwandimvetsetsa. Ndiye mafuta amene mukuwaona dziko lapansi lino. Komanso sikunu kokha. Olumbiri ku South Africa mupeza mafuta. Mpiri ku America mafuta. Ndalama siku magwa. Tera Chakwera Mulungu adangowayika kuti popeza ndiwe mbusa na amene ungakwanitse kuthana ndi mafuta a dziko la Malawi. Ukhala munthu wamba akanathawa koma ni munthu wa Mulungu koma sijamanisangalatsa athonyozedwa sayanga athonyozedwa sadali pamene wena akabwera pansonkhano ababebebebebebe ziko mukwambiri ambuye akudalitseni. Dzanja pamwamba. Dr. Lazarus Chakwera. Mukayika. Dr. Lazarus Chakwera. Mukuona atuzida azimayi amphamvu ku chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party. A guest of honor, mundilole ndiyankhuleko mawu apafupi. A vice president a chipani. Kuphalombe mayi wina wa DPP. Anayankhula motayirira. Kuti kuno ayi. Ndikufuna ndilengeze kwa inu Deputy President. Kuti ndikupita ine ngati wamkulu wa Chinyamata kuphalombe. Ndikupitako ndi anyamata kuti tikapange youth parade ndipo tikapanga zinthu zamphamvu. Ndinayimbira phone mayi aja atayankhula sachibwanabwana. Ndinayimbira phone ndiponso ni mboni wa DPP. Ndinawuza kuti mayi zimene mayankhula kuphalombe ndamva. Ine ngati baba Stephen Malondera mkulu wa Chinyamata chipani cha Malawi Congress Party ndikukuwuzani kuti kuyankhula mwachibwanabwana muleke. Ndinakumbusa kunena kuti ngati munthu wamayi simukuyenera kukhala patsogolo kugawa dziko. Dziko pakakhala mkangano amene amavutika kwambiri amakhala azimayi ndi ana. Ndiye ndinapempha kuti chikhalidwe chimenechi chithe chifukwa mu chaka cha 2004 chifukwa moyankhula mwachibwanabwana kuno kwathu ku Malawi mwana wina wang'ono mu nthawi ya DPP anaphedwa ku Chilobwe Epifania Bonjes chifukwa chakuyankhula motayirira. Sitingalole kubwereranso mbuyo. Mu 1994 Amalawi anasankha zipani zambirimbiri. Palibe kudulirana malire tiponda kulikonse. Nthawi ino olemekezeka Auladi Musa nthawi yanu bwana. Amalawi tikunenesa Chakwera ndi badali. Amalawi tikunenesa Chakwera ndi badali. Aitana akumpoto. Dzanja pamwamba. Kumachenjera patauni ino. Kumachenjera patauni ino. Dzanja pamwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nanga boma. Boma ndilo mweri sitisinta. Mwaniva milepo? Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nanga boma ali. Nanga boma. Nanga boma. Ulemu a first deputy president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party Mai Gotani Hara mlembi wamkulu
amene somuli ndi una mang'ono amene ulendo uno tikubwera kuti abwera zopangani introduce kuna kwanu inu Honorable Richard Chimwendo Banda, ulemu wanu, ulemu wankulu woyang'anira anyamata Baba Stephen Malonde ndachinyamata onse akuneki ma directors amene muli apa nduna zaboma amayi ndi abambo amfumu asinyotiye mafumu onse amene mabwera pano adisi akuno kudowa Salima Nkhotakota nonse ulemu wanu amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana. Amayi ndi abambo ine kubwera kwanga ndabwera zotsimikizirani inu mukudziwa kuti kuyambira 1994 mpaka 2024 Chenjigolo sanakhala ku MCP iya ndunama ine ndunama ndiye nkhani yoti musegwe mphayi amene amatsogolera zibeni zonse kaya ndi UDF kaya ndi People's Party kaya DPP kulimbana ndi MCP chigawo chapakati nali ine Chenjigolo. Kwacha ndi amene amatsogolera nkhondoyo wochokako ndabwera kudzasapota Chakwera ndabwera kudzawonjezera moto kwa Tokota Chakwera ndabwera kudzathira moto ku chipani cha Malawi Congress Party. Inu mukayikireso inu mukayikire ndade ndi masamu mkulu ndade ndi chani chifukwa wena ongolankhula tiwina amayi ndi abambo mudziwa izi MCP chilambira cha 1994 chisankho chilichonse chili kwatsutsa boma chimakhala nambala 2 chimakhala namba chani chimakhala namba chani mundimva kodi 1994 chilakhala namba 2 009 namba 2 004 namba 2 tumvane menepo adikusiyana kwake mafikala ndakonzakala ndikuuza nutsogoloko kuya 1994 anakhala 400,000 kenako mapita okhala uchepa chisankho cha TPEX chimene adalamula kuti chichitikeso chidasiyana ndi mavoti 150,000 mundimva kodi chili kuotani lero chili mchani lero chili mchani ndikulankhuleni pano ndikuuzeni in terms of human resource palibe chipani chimene chili ndi anthu andale kuposa Malawi Congress Party. Kwacha amayi ndi abambo kaya ndi kampani kaya ndi bungwe choyambirira human resource kodi chipani mumuli ndani ndi ife amene tudza kuti kuli chipani tikamagona ndi DPP siyo chokoti ndi DPP ene nali vice president mchemwalanga udza Jeffrey Jeff tayimulira wakuona bwino secretary general mundimva kodi secretary general ndiye munaliso director of operations Mwayika Mwembeni ali kuti wakuchewu Mwayika Mwembeni tamabwerani ndiye ina ndi mango pita kundende ufaisa napa sa maizeli ya chakale tabweraso mwe MCP tabwera na maizeli ya chakale kwacha amene amasokolera azima ichigawo chapakati kenaka dziko la Malawi anayima ichibalanga mbiri ya bera mundimva kodi zuwa makombera azima yanga tonsefe timalimbana ndi MCP lero tabwera ndi ma1000 woti join ifeyo woti ene day secretary general akupita ku 1 2 1 2 iwe ndilipa ntchito utaniso pamenepo kwacha
kodi mundimva masamuwo MCB makana machani koma ili kuti ndelero ili mboma wanthu amene ali mmenemo amene amawerengera ku TVP tabweramo mu chipani cha Malawi Congress Party. Tumvana kodi lero TVP kulachita sonkhano achita tusonkhana ati ndalama wina 5,000 wina 2,000 ziyenda kutanthauza kuti capital resource sauimai, human resource sauimai. Tumvana kodi komanso president amene naye chilichonse chimene mukupanga chonse chimafunika mphamvu. Chimafunika chani? Kulima kumafunika chani? Manja chilichonse chimafunika chani? Ndiye ife kandidate wathu amene auyima Dr. Chakwera ndiwo mphamvu. Mundimve kodi olaradiye manje ndiwo angawina nda oladada apichita mpikisano wa njinga angawina nda oladada sere mpira angawina nda nange mufuna kwamba shana fuswadina ndiri wosa Malawi yonse. Mundimve kodi ndalama zundisokwaneza atisi ndikakhala pachito pamene pazindifunanso masawera ya kwacha ina ndikuti amalawi onse muno 20 million kukhala malo amodzi. Mundimve kodi ma vice president akale ndatsopano kukhala malo amodzi, ma president akale onse nkukhala samalo omwewo, Achakwera omwewo kumabwera alendo akuluakulu kunja dzina ayambira nda kubwera ku UK dzina ayambira nda, woku America ayambira nda, woku Japan ayambira nda. Ndeiso boka vota makavota wina ndakuti mutu uyenda inu onse akuja akuzani kuti the highest munthu wadadi ni mphamvu muno Malawi, wadziwika muno Malawi ndi Chakwera. Ife tibanga masawera mawanga omaliza msonkhano uwu wongokhala umodzi kana zisankho kuno tisechedwe kuno kwabuka munthu wankulu. Tumvana kodi kwabuka secretary general wanu ndeti safutika sonza kampeni kuno iyayi. Tumvana kodi amene atizungulira kuno mudzingu aona ngati dzuwa. Inu dzuwa munalikwira munalikhalira simmangoliona kuno mpando wa MP ndi Richard Chimwendo Banda basi. Tumvana kodi sokuti muulakwa ayi yapa nkhunda yapa mbuzi apa ng'ombe ukaweta utenge chiya ungasanga nkhunda. You choose the best, you choose munthu amene akukwanira. Tumvana ndiye ng'ombe yakuno pa MP ndi Richard Chimwendo Banda, ng'ombe yakuno pa president ndi dziko la Malawi ndi Dr. Chakwera. Tumvana kodi tumvana ine ndifuna pano ndiyoka nthawi yatha ndakufuna tulumbira tonse manja kumwamba nenani kuti ife Chakwera basi, Chakwera basi, ena ondiana, ena kuchepera kaba, ena ondiana. Chakwera, Chakwera, Chakwera.
Chakwera! Chakwera basi! Ziko. Mashini angomaliza kutokota. Pangolini wachipani chatu amene. Olemekezeka a guest of honor. Mutilole nthawi ino. A speaker amene muli bwana wanga ku nyumba ya malamulo. Taonanso ma MP ambiri amene abwera pano kusatira ino ngati guest of honor kuno. Tiyapemphe azathu asendera kuti atitokotereko pang'ono nyimbo ziwiri zitatu. Nthawi yanu. Mulipo tivina zima osaboyira gemu Chakwera sijonjo tiena Amalawidi kunenesa Chakwera ndi badali Amalawidi kunenesa Chakwera ndi badali Aidana akupoto tose dilibano Aidana akumwera tose dilibano Amalawi zoderezi Amalawi zoderezi Abweleza megafamu kuna kumalawi Abweleza ndalama za ntugu Amalawi zoderezi Amalawi zoderezi Abweleza mibobi mazi ya ulele Abweleza masigimu madamu bose Maidana akudowa tose dilibano Maidana abalaka tose diliba Amalawi zoderezi Amalawi zoderezi Komanso wina sababu na mizeni kuti ife tituluka mboma chaka chamawa. Wina, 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 wina,
tikadere kutunga titadere kutunga yebo noka inunok ajagwera noka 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 mega famu noka madamu noka noka inunoka ajagwera noka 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 mega famu noka badamu noka oi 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 wagaduga suja iwe jamukanama wagaduga suja iwe jamukanama jagwera sawina omene ondo yani oluga mulando kwani tikadere Zanja pamwamba. Gemu ikupita beo kwera mtunda. Manja achakwera tuone manja achakwera pano. Tikupita tu kwa secretary chenu. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Olemekezeka a vice president achipani cha Malawi Congress Party. Mai Catherine Godani Hala. Panthawi ino ndikufuna ndizuse amene anali mphunzitsi wanga ku Chansa College. Mai Jesse Kabwira. Machine. Uyu ni mai amene watiphunzitsa. Ndikudziwa anzathu a TPP akukhala pasi kumanamiza mafano. Koma ngati tidakumana ndi zokhoma ana ma university idali nthawi ya DPP. Ngati idali nthawi yowawitsa idali nthawi ya chani kodi DPP. Mpaka na nsanga wina adaphedwa. Fanikiso pili nthawi ya DPP. Nthawi yanu olemekezeka Mai Jesse Kabwira. Chifukwa choti nthawi yatha eti akamadzuka oyankhulira chipani kwachayeka singalephere eti dzanja mwamba kwacha kwacha Dr. Lazarus Chakwera Dr. Lazarus Chakwera chifukwa cha nthawi ndifuna ndiyambe ndikuti maulemu onse akhale m'malo mwawo koyambirira kumene sindingalephere kutchula ndi mafumu athu magogo athu ulemu wanu ndiperekese ulemu kwa first vice president malo mwa inuyo tonse akuchipani. Chifukwa cha nthawi ndikufuna ndikupempheni mumvere bwinobwino eti pano ndayima monga oyankhulira chipani. Ndenkhani yoyamba imene ndimafuna ndinene ine ndifuna ndithokoze asini ya Chiwere. Chifukwa anthu timangoti kongeresi li pa Central Region koma lero mwayankhula monga mwini. Mwayankhula mmene mafumu ena pa Central Region pano akulephera. Mwativeka nsalu ife mwationetsani kuno tabwera kuchimake. Mbuyo mwa inuyo ndinoti m'malo mwanu ndithokoze mafumu onse amene akugwira ntchito. Chachiwiri ndimafuna kuti nditi masiku onse ndakhala ndikunena kuti m'malo mwa chipani DPP sibweraso. Lero ndifuna nditere akunena nda Malawi nsanje tuchitipa mchinji tulikoma. Chimene akunena ndi chakuti olo kambata dikula DPP sibwera. Olo kuku idamba kuyendetsa njinga itapalasa siziteka. Chifukwa chake nchani? Chifukwa choyamba ndi chichi. Chakwera kuyika chitukuko chooneka ndi maso mosakondera. Takhala tikulongosola zitukuko pano sindizinenayi. Chimene ndifuna anthu mumvetsetse ndi ichi. Amalawi sanaiwale ufiti ndi kupha ndi kunama kwa DPP. DPP kama yankula isamatitenge ngati ana. Anthu a kongeresi akufuna kuti zimenezo zimveke. Ndepa katipa anadzayankhula motumbwa kwa basi kumati Chakwera abera masankho. Ndufuna ndiyankhe pano akubandi inuyo. Kodi 2009 Chakwera analipa mpando? Kodi kuti tivote kachiwiri amene anabera ndani? Lero afika pa size yambana ndi meki kumayambana ndi mpesi. Ndiye ndifuna ndifuse 2009 anali mpesa amatsogolera meki? Kodi 20
2019 anali meki imene ilipopoyi munthu ngati akukalemba mayeso kuyamba kuti ayi cholembera ichi mwina sichitha kulemba ayi ndikuvutika mapepala asakuoneka bwino ameneyo wawerenga ngati mukuopa masankho ingonenani ine lero ndabwera udzanena m'malo mwa chipani kuti voti sitiwinira kumeki voti timawina pa ground voti sitiwina pakuyambana ndi munthu kumeki tiyeni pa ground tikakumane pa ground anthu a DPP osamangolubwa iyayi lero mziyanga kungoyankhula kuti ayi atibera akuluakulu ngati iniyo mumaba sitosefe Chakwera sakubera Chakwera akuwina live and direct sikuti akuopa wina aliyese awina ifanya tiwayika miseu awina ifanya tiwayika treni awina ifanya takugawa chimanga kumene kuli njala awina ifanya takupereka nifi. Now anthu apa metakhala pano tikumakona kunena kuti ayi akuti MCP palibe chimene yapanga nchifukwa chani tikanyamuka ukaonetsa zimene tapanga mwayamba kulira mukulira ifukwa chani bwanji mukuyiwa pandewo. Ine lero ndifuna ndinene kuti tiyeni mukalembetse tiyeni mutengane mmene mabwereramu kuti Chakwera awine zikudalira kuti mukatani mmene anenera agogo tikalembetse eti nde ndimaliza ndi nkhani ndifuna ndinankhule kwa anzathu alimi amene akolola kuti zimene mwakololazo mudzapezenso munthu oti akuguleni nkhani yake ndiyovotera Chakwera chifukwa zimene zachitikazi simudzagulidwanso pa mtengo umenewu Chakwera akakhala kuti kulibe ndipo chaka chino wakonzeka kuti akuguleni mitengo kuposera pati kodi pamene paja nde wina aliyense pano malo mwa Malawi Congress Party ndifuna ndithokoze dowa matuluka bwino tikamati tili ndi wanthu kuno ndi mmenemu koma ena onse ndikuwaona pano akhale mavoti kalembetseni zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba amayi ndi abambo nthawi ino ndiya secretary general wa masekretary general wolemekezeka Richard Chimwendo Banda. Koma Richard Chimwendo Banda asanabwere DJ ndikufuna ungonifungira kanyimbo kacha amalowera makanja kacha kuti ena mafana angoifira amufire makanja mene akupondera zinthuzi kufuna timenewo Omega Vision Omaino amadivi muzo chambulano kuno nyanja yathu ima my baby Dana na baby Nila polizia sotolo bebo Nila kusosometa Zalala jimuko Zilikomba usosometa Zalala jimuko Zilikomba usosometa Sosometa Sosometa Ziyadifa Sosometa Sosometa Sanandita Sosometa Sosometa Ziyadifa Sosometa Ziyadifa Sosometa Ziyadifa Sosometa Sanandita Sosometa Sanandita Sosometa Ziyadifa Sosometa Ziyadifa Mina nikomelowa Tawena bitawawena Mina nikomelowa Tawena bitawawena Isosometa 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 Mina nikomelowa Tawena komawawena Mina bitalowa Tawena bitawawena Isosometa Isosometa Sosometa Sosometa Chabwino anthu akudowa mwakondwa aineyo DJ makanja sanatane nayande pamene makanja akutuluka mbwalo pano ndamva pali Mlaka Maliro. Mlaka unaimba nyimbo zambiri koma ina imandipweteka kwambiri ndi yawe ndino number 1 Jangadi mwakondwa tsiku la lero kudowa atayimikani manja awiri onse kuntunda kwayimikani manja Jangadi amankonda Chakwera ndi angati takwezani manja wonse awiri
Tapangani chonchi ngati mankonda chakwera. Pangani chonchi ngati mankonda chakwera. Pangani chonchi ngati mankonda chakwera. Simukundifikapo yayi. Pamene akukonzeka mlaka. Amene amankonda chakwera ayimike dzanja. Madam Catherine Godani Hala, munati ndipereke mphoto zingapo pano, sindipereka ayi. Ndipereke. Takwezani wonse manja awiri mwamba. Pangani chonchi ngati mankonda chakwera. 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 Aha. Akamamaliza mlaka ndiye kuti ine ndikupatsani mphatso. Titengapo awiri atatu adzatenge chani mphatso. Koma timafuna tiluze dziko la Malawi kuti tabwera kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party. Tabwera kudowa kumene tikagwirizana kuti tidye galu timadya mutu omwe. Sitisi yako ayi. Amene mukutionera pa TV pa Zodiac, amene mukutimvera pa wireless ya Zodiac, amene mukutimvera pa Facebook komanso pa Times, kuno takulandirani kudowa. Lero pala alendo olemekezeka ochuluka amene ndiwadzutse posakhalitsa apa. Kenako ndidzapempha First Deputy President Madam Catherine Godani Hala kuti atipatse moni. Koma ndisanatero ndikudzutsirani munthu wina wake wofunika kwambiri amene dziko lonse achita naye malungo. ATPP adwala naye. ATPP sakugona naye tulo. ATPP mitu siku tani kodi siku pachiyawo timati isawise kwele mlaka ndi mlaka. Manja mwamba Yahweh, you're my number one Papa, Yahweh, you're my number one Daddy, Yahweh, you're my number one Papa, Yahweh, you're my number one Daddy, Tinalanga Kalilembeni mbugulela Chukumba kumbo chanti mahu Kamata bela ntakale wano Kafoga sikutidana Kama chimoine sikutidana Musakwiye niga yaluke Komo satende niga segede Papa o Yahweh, you're my number one Papa o Mlembego my name Hena kundichita condemn Reason and chotele ulema Kuna kwite achite ne blame Kukondwela kama chita complain Kudita bili ngada chita campaign Kobeya chisoni koma sari consent Chita kungo kola kungo chita confirm Aisota una inendukana Aone teni inudi komanda I think they say we no funa fame Could it cheat a fame and the sing is in a fame and they gonna tell a gap the and the end him again. Sakjaja, I'm a royal gem, Diku Mamba Diku 10. Diku 10, Diku 10, Diku 10, Kumamba Diku 10, Diku 10, Diku 10, Diku 10. Yahweh, you're my number one. Papa, Yahweh, you're my number one. Daddy, Yahweh, you're my number one. Papa, Yahweh, you're my number one. Daddy, Sikomo mlaka adipatsamoni. Mlaka adipatsamoni. Lero tiyalengeza kuti pano tigona pompano. Tigona pati? Okay. Ndiye ndifuna ndione
ndaona kuti tsopano anthu akudowa aja mitu yadzuka afuna alandire mphatso pano. Mwakonzeka? Choyamba ndi angati amanyadira kuti kuno kwawo kudowa. Hey, nonsenu mmanyadira? Acha mnavotera Chakwera 98% acha ndinuyo. Ulende uno tivotere 100 chani kodi. Atsibwene wanga asungisa ungolo komanso kayembe amanena kuti pa 98% awiri wadapita ku chigayo. Nde panopa mafumu awakusa abwerako ku chigayoko. Nde tonse tikwana 100%. Ndi angati adzavotere Chakwera pano chaka chamawa. Ndi angati adzavotere nonsenu. Mamkonda Chakwera nonsenu. Mamkonda. Ndeti pange kwacha wamphamvu yeti. Kwacha! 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 Dr. Chakwera awinaso. Umane na mwamphamvu kaya. Dr. Chakwera amve pita mutharika kumene wagonako. Dr. Chakwera amamnamiza kuti mwina abwereranso. Pano wamba udzifunsa mafunso kuti panameza manana munakanduza zona ne. Dr. Chakwera angade Makonda Chakwera mangani George. Angade Makonda Chakwera mangani George. Angade Makonda Chakwera mangani George. Amene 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 Makonda Chakwera mangani George. Ma. Mvera hiyo ndaiona mvera hiyo. Madam Speaker, amene somuli a first deputy president. Lero ineyo so ina kuti nditayenthawi yayi. Chifama bwera kwathu kuno kudowa. Choyamba ndikupatseni ulemu waukulu iniwa deputy president achipani cha Malawi Congress Party. Oyamba mchipani mzimayi kala deputy president. Oyamba mzimayi kala speaker wa nyumba ya malamulo. Inuyo mulandire ulemu wanu. Tono kutsogoloko kuli anthu akulu aku National Executive Committee. Amene ndiwe nandi apatse ulemu. Ndikuchulani moti chifukwa ndidongosolo langa ngati Secretary General mu myezi iwiri yoyambayi aliyense wa inu ndifuna tizimudziwa adziwatsidziwa kuti chipani chinchafuko. Ndipo pamene ndawalandira Madam First Deputy President kuno kuli mwana wanu Kadzipatike. Tabwera utsogoloko uno Kadzipatike. Director waliko kuli director wa economic Amumba tabwera utsogoloko. Director Public Secretary tabwera utsogoloko. Treasurer General Dr. John Paul tabwera utsogoloko. Dibembe ndaona Director of Religious Mayane tabwera utsogoloko. Ona bo Oladi Musa tabwera utsogoloko. Ndikuona bonso ndikungosankha bona bo Patricia Kaingana Ngoso tabwera kuno Director of International Relations. Ona bo Choera Musadisinire ndakuona ali Director of Political Affairs. Ona bo ndikumbuye kulingani. Ona bo Chakare tabwerani anek member. Nduyenda yapo ndiona bo Kani Deputy Director Youth tafulumirani. Ona bo baba atawa pamsoka. Azimai nonse amene mulimba Director tabwerani kutsogolo kuno. Mwajangu neki fulumirani. Baba alugwedi. Ndikatutsa amene wandufuna ndikututsireni aphungu wanu onse ochuluka amene abwera pano. Makansala onse amene abwera pano kuti mudziwe kuti Malawi Congress Party zijamanena Oladi Musa kuti palibenso chipani chimene chili ndi krimu ya pamwamba ya anthu ogwira ntchito ngati Malawi Congress Party. Ndikufuna muchule dzina lanu. Ndikudziwa muli ndi nkhani zambiri za ndale koma ndikufuna ndipatse Madam Catherine Nkotani Hala nthawi yabwino. Tazitchulani noka mwachangu kwambiri. Ine ndine Henry Mumba, ndine Director of Economic Affairs kumuzi kwathu kunzimba. Dziko mwambiri kwacha. Ine ndine George Jefferson Kadzipatike, Director of Legal Affairs kumuzi kwathu nkonkuno chakumponera uko. Ine ndine Dr. Jesse Kabwira pakwathu pomwepa paseri apa pakhomedza. Ineyo ndechikuza mawu cha chipani. Kwacha. Ine ndi Dr. John Paul kumuzi kwansu ni kumchinji uko mwadyera monse.
udindo wanga ndine wamkulu amene amasunga chuma kuchipani cha Malawi Congress Party, Treasurer General. Kwacha! Ine ndine ane shibwana kwatu nkonsa mpa kumponera. Kwacha! Ine ndine Maxwell Otiolera, mkulu oyang'anira Zandale mchipani cha Malawi Congress Party. ICG akuneni chule kumuti watu mkuchiwamba gochi mutu kulilongwe. Manditsoka lepo chenjiko wamkulu wachiwiri woyang'anira ukopa watu muchipanichi ukopa watu chokera ku TPP kubwera maya musinga Kwacha! Ine tinanga ndi Ramsey Khan wachiwiri woyang'anira kwa Chinyamata ndichokera komwe kumangozi. Assalamu alaikum. Kwacha! Ine zinaana ndine Juliana Gondwe Kaduya kufumira kulumpi ndine wachika mulala wakafukufuku ya uchomene. Kwacha! Kwacha! Wakaronga walipo? Walipo wakaronga? Wakumpoto walipo? Mulipo wati? Chipani cha Malawi Congress Party chiliche gawo kumpoto nako tiliko wati? Awote machagora moko mchanya Nyamata wanyani moko mchanya. Ine zinalane ndine Isaiah Muhango wanyake wakunimanya kuti ndine kisundusu abantu masasi sono ndine wachibiri kwa wachibiri wa Chinyamata Malawi mose muno yewo Kwacha! Kwacha! Ine zina langa ni Morini Bondo. Nimachokera kwa njewa kumashenga. Kulilongwe. Ine director social welfare. Kwacha! Zanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Ine ndine Zeria kumbize chakale kwatu nkoka yembe kudowa West constituency ojewa wambene zikomo. Amaya wandamada Vice President wa chipani cha TPP. TPP itamanga uladi wana mizira. Ndekuti apita kundende, ndekuti amaya wadakala Vice President wa chipani cha TPP. Tatenga yose TPP tachola tamasula. Kwacha! Jina langa ndine Papa Stephen Malondera. Achinyamata ondifira mafana ngati awa amangoti anyamata ometa mbali. Ine ndi MP ochokera ku Lilongwe South East. Koma malemu mayo anga kwawo kunali kwa Chitengu tiye Vumbwe boma la Cho. Malemu bambo wanga kwawo kunali kwa Chimango tiye Kalumbu boma la Lilongwe. Koma munganya imwe anganya wanyane ngatola ukaya Mwale Village tiye Mwankhunikira boma la Lumpi. Ine ndiye mkulu oyang'ana Achinyamata dziko lonse lino la Malawi muchipani chokondeka chipani cha Malawi Congress Party. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Kwacha wamphamvu timenya kuti Secretary General ali pano. Kwacha! Ine zina langa ndi Fatwick Matemba, NEC member wa Chinyamata. Kwathu komweko kumachokera mutalikako ndinasi yanatha watu. Agrizeli Jeffrey mene amabwera nangoti ya imayi ambuya kudaliseni. Kwaona uladi Musa ndati ambuya kudaliseni. Chipani ndi chiti chaka cha mawa dowa iduse 100% kuno.
mavoti achakwera kwacha zikomo kwambiri. Dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Ine dzina langa ndine Patricia Kainga Nangozo kuchokera Kuzomba. Ine ndine wachiawo eti. Wachiawo angalusa eti. Kwacha! Asekera icheni. Nimafuna ndifunse. Kuti kodi dzaka 30 zimene anzathu achamalamulira dziko la Malawi lino. Zinthu zimayenda? Zinthu zimayenda? Ndiye dzaka 30 alipangitsa dziko la Malawi kukhala ndi chilonda chonyeka cha mphutsi cha matuza cha mafinya. Ndiye chaka chinachi cha 2020 ndipo kubwera mbusa wodzozedwa wa Yehova Dr. Lazarus Makate Chakwera akuona mwendo wa dziko la Malawi kuti bala lilaola ili. Bala ilili tikuyenera kuti tilitsuke ili. Ndiye Chakwera wayamba kutenga mabandeji, kutenga ka alignment, ka kutsuka pa chilonda, kutenga teto kutsuka pa chilonda. Chilonda ukamatsuka mwamba kukoma. Chilonda ukamatsuka simamveka bwino. Ndiye Chakwera wabwera pa mpando kuti akonze zinthu. Kodi zinthu zonongeka mu dzaka 30 tingakonze dzaka 4? Ndiye ndikufuna anthu akudowa muli ndi secretary general tamuyang'anani kuyambira kumutu mpaka kumapasi. Sakukwanira chimwendo. Ndiye kuno kudowa tikufuna chaka cha mawa mu September tikamaka vota TPP ngati adatsale chifukwa ndikuona zeri ya Chakalaipa Kauseuna Jeffrey amene chest control ali pano amachita kuchemerera Peter wa Mutharika ndiye lero ali pano. Auladi Musa amataka ima msimambo wa Ntali bwino kunyoza MCP kwa malero kuti sisi tithandiza tiyani tisinthe tibwere ku Malawi Congress Party. Ine ndikufuna ndiyankhule ndi anthu amene muli uko ngati simunapange chiganizo cholowa Malawi Congress Party inuyo ndiye kuti munthu wanu sukugwira. Musatengereza neba. Munthu akamaluza ndewu mmadziwira kuluma. Umadziwa kuti afanawa ndewu iye akuluza. Ndiye kuluma kwake ndikutiko amangolemba zinthu zabodza mma social media, amangolemba zinthu zosinthira, amangopanga mapropaganda. Neba ndewu akutani. Tikuti neba ndewu akutani. Ambuye akudalitseni. Akuti neba ndewu akutani. Akaona misewu ndewu akutani. Akaona mameka famu neba ndewu akutani. Akaona nyumba za polisi neba ndewu akutani. Palibe chipani chomvetsa chisoni ngati TPP. Ineyo mwina ndimatokozako UDF pang'ono. Amata akachita ndale zawo amata kumayamikira zimene Kamuzu amatani. Amanena kuti dziko lino Kamuzu ndamene anabweretsa chani chitukuko. Peter Mutharika amanyoza Malawi Congress Party. Ineyo ngati maonako chimene TPP nachitako ndi nthawi ya mkulu wake Bingwa Mutharika. Basi nthawi ya ndani kodi? Olo kuthyoloko akamakambirana akamayenda bawo amati bola Bingu. Akulu aja palibe chimene atanipo kodi? Achitapo. Peter Mutharika asowe asasowe. Peter Mutharika asowe asasowe. Amanena jana kamvera DJ. Amanena jana kuti yayi MCP ipakire. Ndeni mati ipakire tipita kuti. Nyumba zonse za boma tinamanga tokha. Ife ndamene timadziwa boma amene limatani kodi limayendera. Maphunziro timadziwa ndi ndani ndi ife. Chimene amadziwa Peter Mutharika kubweretsa quota system. Chimene amadziwa Peter Mutharika kutseka ma university. Chimene amadziwa Peter Mutharika kulipira aphunzitsi mochedwa. Chimene amadziwa Peter Mutharika tsankho. Amene amadziwa chikondi cha dziko la Malawi ndi Dr. Lazarus Makate Chakwera. Kwacha pabwera aphungu ambiri pa nthawi yatha kamadabwera kutsogoloko ma MP nos mundigwira nchisa nkapanda kuyamikirani
Madam First Deputy President inunso ndinu speaker adamva zoti mubwera kuno ma MP abwera mwa unyinji makansalanso kumbuyoko tazisonkhanani mwa unyinji ineyo ndichita chikuwawe pang'ono sendezani kuno msaope ndine Secretary General wanu msandope sendezani mzanu ndito makansala kumbuyoko tangochula ni dzina kumene muchonde musachite kwacha kwamba chifukwa nthawi yatha. Ine ndi Enoch Phale MP Salima Northwest wa Senior Chief Kombeza, Senior Chief Maganjira, neba wa Richard Chimwendo SG ziko munemba. Ine ndi Liana Kakobwe Chaboda Muntani, ndine phungu wa Lilongwe Msozi South Constituency Kojata Zikomo. Ine ndi Jeff Tamale phungu wa nyumba ya malamulo pakati pa boma la Mchinji wati esipasi kwa masokoko Zulu zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndimachokera ku madzulo kwa dowa kokaembe pepani bwana SG yanzako ikatsuka umayamika tunena constituency rumene lili. Kwacha nthawi yapita zina langa ndine Willard Alfred Bengwe ndikuyimira anthu akudedza Central ngati phungu wa nyumba ya malamulo zikomo kwambiri. Ine ndine Peter Mazizi mdzukulu wake wakalonga Mazizi mwini mtundu wachewa watu ndunkotakota Central zikomo kwambiri. Kwacha zina langa ndine Gerard Kabiseni Phiri manaona maoda mdzulo na maketsi watu ndi Salima Central pa Nchombo veniveni vaja. Kwacha ine dzina ndi Graduate Chidzeka phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Lilongwe City North kwati Ntema chilikuwa ndine Bangombe zikomo kwambiri. Kwacha zonse mazimba pa wireless ulo msonkhano uno nyamata wake amene amapita ku studio ndikukakuwa ndineyo. Dzina langa ndi Mike Bango mnyamata woikonda Malawi kwathu kukasungu zikomo. Namuzo danenelele mpira utawazi. Ine ndine Kapante Ngoyona MP Salima North kutavide uko zikomo kwambiri. Kwacha ine ndine Arthur Songitsa ndikuchokera ku DC do Wangala. Kwacha Dr. Chakwera boma phungu wa nyumba ya malamulo ndiye mweyu. Ine zinanga ndine Ishmael Ndailaonani ndikuchokera kumadzulo kwa boma la Dedza. Olemekezeka tikuthokozeni bwana Secretary General ife kudedza mulandu ogona nkabudula situufuna mwationetsadi kuti inu kuno nkwanu zikomo. Kwacha ine dzina langa ndine Patrick Siyabonga Bandawe ndimachokera kumawa kwa Dedza kwa Kachinda Moto tikakhala ku parliament ukamangota mzungu ku parliament zikomo kwambiri. Kwacha ine ndi Mike Ng'ombe Mwawa MP wa kusalima South East tieve mpaka mbwiri kwa Sonyi Samba zikomo kwambiri. Kwacha ine ndi MP ekaya amene ali ndi maudindo ochuluka ku chipani cha MCB. Ine ndi chairman wa Gwelia ku constituency kwathu. Ku constituency eso ndine director youth. Pa district ndine mulembi wachiwiri. Dzina langa ndine Arnold Kadzanja MP wa ku Nchisi North chakumalomo uko. Tifuna chinyamata nonse mubwere ku chipani. Mwachiona chipani cha nyamata okhaokhe. Sicho chokodi. Kwacha
kwacha ine ndisunga mage msungama kwatu ku 23 president aja ku state house kuja MP wake ndine ame komanda uja MP wake ndine kwacha dzanja mwamba kwacha ine langa dzina ndi Joshua Malango ndimachokera kudedza Kaphuka namene ndimatsogolera chipani cha Malango ngesipati kudedza ku bwana SG koma aphungu osewa nabwerawa ine ndi member of parliament amene ndimapempherera ngati prophet wawo Dedi ni makasa zabwera ni apa mungu yala na ndandanda tawe yata dzina ndi wadi imene mwachokera kwacha msachira mawa ine ndinyangalire gift nkorosongea kansala wa Mboli komanso chairperson obomerera dowa zoma kwambiri ine ndi Martin Runga Pili kansala kwa Msakambewa zoma kwambiri ine ndine Vumani Chidzanja Nkhoma kansala wangona kukanengo chararawadi ine ndine kansala waolemekezekaliya pawa kumtundaku afedi makali chichinkadze kunalunga ukuzikoma ine ndine Eliza Julundu chokera ku madzulo kwa Msakambewa ndine kansala zikomo ine ndileta nthaphwe kansala walinga dzodi kusalima north kwama zikomo ine ndi kansala Chifungo Watoweka kuchokera kusalima South East Constituency kwa Kamwiri kusalima ine ndine kansala Horace Cheuka ni Madeya landlord wa munthu wamkulu mpano zikomo kwacha awo ni mafumu wathu okondedwa alipo ova tinakumana mmawawo ndeti kachoka kunalunga kochiwere konse mafumu 880 mulungu akudalitseni mafumu nonse inkosi senior chief koko chiwere mulungu akudalitseni timayimba nyimbo nthawi yatha skefa amandiperekeza timatigwira mtimawo fumuwe sapeza wana fumuwe gwira mtimawo fumuwe sapeza fumuwe gwira mtimawo fumuwe sapeza wana fumuwe tidzaimba tsiku lina koma nyimbo yotanthauzo lake lokuti pali zina zimabwera mdziko inuyo ngati wanthu mtima mudziutani kodi pali wena wana amayankhula motovula DPP sinakondwepo kuti Chakwera adatenga boma musaiwale kuti pita Mutharika adalumbira adati over my dead chani body Chakwera sadzakhala chani president amasewera ni mulungu kumwamba mulungu na madamu iko Chakwera kuti akhale ndani kodi president ndelero pita Mutharika akamamuona Chakwera sakhulupirira ndimafuna ndikutsutsireni munthu wamkulu kwambiri mwakonzeka Danlu alipo uchaya ugwetsa madam akamamaliza Danlu the first deputy president of Malawi Congress Party abwere hatiyankhule komanso amangirire msonkhano wonse ndiangati mwakondwa lero over to you Danlu manja mwamba aliyese manja mwamba achinyamata mlipo ine game ndaiwerenga ndabwerako eti ndenda aimbira chinyimbo ya president ndikufuna Malawi ayake moto lero eti Malawi ayake moto liti tiche uliko akulu tenti dzuke tionese let's go oyo sema chama Sindibuona Ndio panda matukutuku halibe puma kwa chitukuko kwake ndi kumenya kondo ya basi
kwacha kwaera ndati sakuchoka ali momo chakwera inundi nkango chakwera aliyesamvetele kwacha kwaera aliyesamvetele ati uko tabwerako maliro akatuluka sabwerera ansanga boma ndiro mweri palibe kusinta ati tunda wapunguka tikubida kutsete ayese tanja mwamba are you ready are you ready MCP ayese ati achakwera kumenya kukwetsa chini ya matunda ayese achakwera kumenya kukwetsa chipatala moja mobo let's go ati sakuchoka chakwera ali momo chakwera DJ pulo ayese zingodi chakwera ati teni sakuchoka sindikuona ati ali momo muntu ujandi nkango inu kwacha kwaera. Thank you so much, Chakwera. Take it down, TJ. Ndikudziwa kuti kwakumva peni eti. Ndiye ndikufuna tose tirumpe. Mmadziwa kulumba anthu akuno. TJ. Adi peni. Mene sikumuyenderamu. Adi peni. Achakwera asatenge chisefi ndi familia yao chiponya pa Facebook manong'ono makumba peni yao amakala magulu onyosa ndeni mulu koma matokotoko ati peni DJ Pulo Chakwera. Thank you so much. Sikama ndiangadi magonda Madam Catherine Kodani Hala. Ndiangadi magonda Madam Catherine Kodani Hala. Takweza ni manja ngadi magonda Catherine Kodani Hala. Kweza ni manja ngadi makonda Chakwera. Tawi yanu Madam Catherine Kodani Hala. Ulemu wanu madichitira cha ulemu. Kuchoka kumpoto, kuchakala nafe, kuno kudowa isti. Hambu ya tikudalitsani. Sikama kwambira donabu. Aliyese tanja mwamba. Wacha Dr. Chakwera Boma wakukaya na wakonera watu tukuti boma ni viji ndeni lili asindena ulemu wanu a secretary general ulemu wanu nonse akuneki muli pano chifukwa cha nthawi komanso gogo uko asiniyo mwati yankhulira pano ndi mafumu onse ulemu wanu a district chair ulemu wanu aku constituency makansala nonse muli pano council chair ndi tonse tafika pano chifukwa cha nthawi onse oyenera kulandira maulemu. Ine toyamba ndimati ndikuthokozeni anthu akuno kudowa chifukwa chosankha MP wa mphamvu machine bulldozer. Ndiponso pano ndi secretary general wa chipani mwaona ma MP atuluka mwaunyinji chifukwa bulldozer uyu deira makhala kusapota ma MP. Tikuthokozeni secretary general chifukwa cha mtima amene maonetsa sabata yathu anali ku constituency kwa ine. Ndikuthokozeni SG. Inu anthu akudowa a president anandiuza kuti ndikuthokozeni chifukwa ngati pali anthu amene amasapota president wathu Chakwera anampatsa mavoti migolo ndinu anthu akudowa. Right honorable speaker, ndipempe gule wankulu adikirire uko msonkhano onse uime kusapiteso anthu uko aliyense pamene waimapo
musapite nsokwina kulikonse mpaka na right honorable amalize kuyankhula. Taombelani manja right honorable chonde asapezeke ochoka wina aliyense. Kwacha a president Chakwera akuthokoza ino anthu akudowa chifukwa ngati pali anthu makonda chipani cha Malawi Congress Party agogo muli apa ndinu anthu akudowa mwaonetsa even mayankhulidwe apano kukanakhala kumpingo tikanati tonse tisankhule amfumu amaliza amen chifukwa mwagwiramo monse mofunikira agogo. Ine ndikuona ngati ife anthu akudowa tipitirize kupereka support kwa Chakwera. Kodi chifukwa chani tikuti tipitirize kupereka support? Achakwera aonetsa kuti ndi munthu amene ali ndi masomphenya. Maboma analipo kwenikweni lachokapo la DPP nkhani ya ulimi analibe nayo ntchito. Foja amatigula 80 cents. Samadandaula zakuti ife tikugulidwa ndalama yochepa timavutika kuyenda ku nasale foja nkukatigula 80 cents. Wabwera Chakwera akuti ine ndimadziwa kuti dziko kuti liyende limayenda chifukwa cha anthu inu akumidzi. Tikamati boma lili ndi ndalama likudalira forex imabwera chifukwa cha anthu iniyo amene mmalima foja. That's why Achakwera ikapo mtima pa ulimi chifukwa kudzota opanda ulimi dziko lino silingaime. Mmene amabwera Achakwera anapeza kuno kuli matenda a COVID. Ambiri amafusa chifukwa chachani makamba za COVID. Lero ndimati ndifotokoze. COVID sikuti anali matenda okha odwala. Koma ngati mukukumbuka maboda onse dziko lonse lapansi anatsekedwa. Kutsondiza kuti malonda ife kugulitsa kwa nzathu sitimagulitsa. Zobwera muno dziko sizimabwera. Ndekuti ngati boma forex sitimapanga. Katundu amene taoda sitimatha kugulitsa. Chifukwa ku Malawi kuno mukumbu amatikaniza kuyenda eti. Zaka ziwiri zimene zija chuma cha dziko lino chinalowa pansi chifukwa cha COVID. Ndipo siku Malawi kokha kuno maiko ambiri anapwetekeka ndi COVID. Now ife ngati dziko ndi dziko lonena kuti wani doko tilibe timadalira madoko andani anzathu. Zimene tikugulitsa kunja timati zikati zipite zifuna doko la nzathu. Tikamala ndira katundu kubwera timakhala tikudalira doko la ndani la nzathu. Ndekuti anthu aja chifukwa chakuti zachuma zawonso nawo zinaonongeka mene zinasokonekera zakuno chilichonse anakweza. Amafuna poti apezere mpata kuti nawo atani akokere. Kutanthauza kuti dziko ngati lino limene limadalira ena chilichonse kosi yake ikwenera kutani kukwera. Chifukwa kumene timakalandira katundu chilichonse nawonso anatani anakweza. Cholinga asokerere mabala amene anapangika chifukwa chachani cha COVID. Kwacha kuchoka pamenepo kwabwera nkhani ya chilala. Kunabwera ma cyclone. Kusonyeza kuti zolima zimene timalima zaka zitatu zonsezi zapitazi zakhala zosalongosoka. Anadandaula mfumu pano njala. Chifukwa mvula kwina ikugwa kwambiri ikukolola kwina si kugwa nkomwe ndekuti anthu kukololanso kwatani kwavuta. Ndipo ni mwayi okhaokha kuti Mulungu anatipatsa Chakwera pa nthawi yovuta ngati imeneyi. Chifukwa kanakhalapo atsogoleri ena bwezi pano tisakupemphaso ndi chakudya chomwe chifukwa kubwera kuno samadzationa. Koma Chakwera kunena kuti agogo musadandaule salola kuti wina aliyense afe chifukwa cha njala. Kwacha koma ndipemphe pomwepo gogo zikamabwera zolandiralandirazi nthawi zina awa malemba amabwera ochoka ku maofesi amapezeka kuti alemba ine ng'ono wanga mulamu wanga mpongozi ndani. Kwacha tiyeni tiyesese nyumba iliyonse ngati uyu akulandira mtukula pakhomo wina alandire AIP. Ngati wina akulandire AIP wina alandire chimanga kapena ufa. Tisayike zonse zikhale nyumba chani imodzi. Kwacha Chakwera sakusira pompo. Waona mavuto amene tadutsa akunena kuti ine ndikufuna ulimi mmene ankanena Kamuzu anayamba kunena ananena kuti chuma chili muchani chili munthaka.
koma enawa kwa iwo zachuma chili mthaka nalibe nazo ntchito bora iwo ndi ana wakukhuta samakumbukira kuti kuli anthu amene kumidzi akutani akuvutika. Chakwera kuti AIP apitirire, chakwera kuti mulandire ngongole kuchoka ku NIFI zopangira ulimi, chakwera kuonetsetsa mitengo ya chimanga, mitengo ya foja, akuyikapo mtima cholinga inu anthu akumudzi mukamabwerera ku nyumba thukuta lanu lipezeka ngachepe. Kwacha pakatipa anthu anasiya kugwira ntchito chifukwa matolo ndilime palibe chimene ndi ulimi undipindulire. Pano anthu tikubwereramo kulima chifukwa chakwera watibwezera pakamuzu poti chuma chili nchani chili munthaka. Kwacha kuchipani kwinaku ku DPP ndati ndidandaule pano bwana SG ndi anzanu muzapeza kuti kumene kuja azimayi samalemekeza mene Chakwera akulemekezera ife azimayi. Mwaona azimayi mene ndandiyandira apa ose kolite yokha Chakwera kuzindikira kuti ife azimayi tili ndi mbali pa nkhani ya chitukuko. Chakwera kuzindikira kuti achinyamata munaona achinyamata andanda ambirimbiri akuzindikira kuti achinyamata ndinofunika pachani pa chitukuko. Tiyesese kupitiza kupereka support kuchipani cha Malawi Congress Party, kuchipani komanso kwa president yathu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. ASG ndimati ndinene kuli ma SG kolite pali ma SG ena akumachita kuvomera ku misonkhano yawo kuti ife tagwirizana kuti Malawi Congress Party ndechani chipani. Wacha last week mena nali kwathu kumpoto tamva a president achipani akunena kuti munthu osokoneza muchipani mu tinthamangitsi pamene Chakwera ola ife anaofe timathakulakwa Chakwera sanatuzepo kuti atithamangitsayi. Konkomo we konkomo vai konkomora, konkomo we konkomo vai konkomora, Wachakwera wa baba mwana vai konkomora, zina lake Mwechitonya vai konkomora, Karonga North West vai konkomora, Vanyake varira nayo. Wacha kuonetsa kuti Chakwera ali ndi tsogoleri opelesa kuti anthu osadzika pachani pamodzi. Nde ife kwa amene akukuzani kuti mukalakwitsa ku DPP akuthamangitsani mudziwe kuti kuno ku MCP Chakwera chitseko chotsegula nonse bwerani. Wacha ife Chakwera anatiphunzitsa masamu a plus okhaokha amainasi kwathu ku MCP kulibe. Wacha ndipo akamabwera kuno mwauze kuti ife chisankho tidapanga kale tungodikira tsiku loti tikataye voti. Inu anzanga achinyamata anifi akupereka ngongole zosiyana-siyana, ngongole za ulimi tiyeni tisabwerere mbuyo. Ena timaonerera patali kudikira kaya zathu tionera tsogola ndiwe chifukwa ukatsalira mbuyo maono Chakwera sana ndithandize pamene iwe wekha suna zilimbikirire kukafika kuli office ya NIFI. Tikufuna chinyamata chaka chikubwerachi nanunso mugule mahonda, tikufuna chaka chikubwerachi nanunso mugule nyumba ya malata. Koma kuti zimenezo zichitike nokha muzipushe anaimba paja Skefa kuti pusha akamapusha Chakwera ifeso tikupusha chani mbali inayo. Amalonda amaika mtima paulimi ndi za maphunziro. Nthawi ya DPP mayeso amaoneredwa chaka chilichonse kumapeza kuti mayeso atuluka akuonera
pano achakwera nayi kachitetezo mwana akakhoza akhale dudu wakhoza osati chifotoonera chani mayeso nkhani ya misewu ndimene akunenayo mukamayenda musewu kuchita kuoneka tala kufika saizi iyi kolite imene amayika kale kamuzu misewu yatha zaka 30 40 lero chakwera kubwezeramo momuja akuyika chitukuko chokhazikika wacha kuno kudowa kwaona bosungitsa kuli madamu president wathu akudziwa kuti tikangodalira mvula tifutika fuka mvula chaka chino nzazani za Njomba watikira madamu cholinga tizithaso kulima nthawi imene mvula kulibe zonsezija ndi ma foundation amene chakwera akuyika cholinga moyo waife anthu akumudzi usinthe ine ndimati ndikupempheni kalembera akabwera miyezi kubwerayi tiyeni aliyense akalembetse Chakwera pampando lazala si chakwera pampando wacha afumu anena kale ndingobwerezamo kopanda kulembetsa oloka chakwera tilamkonda bwanji ngati sitinalembetse ndatilibe phindu kukufunika tose nyumba aliyense amayi akumbutseni abambo ngati akalembetsa abambo akumbutseni amayi ngati akalembetsa wachinyamata ndimene number 1 kuonetsetsa kuti aliyense wakalembetsa malinga wakwana zaka 18 kupita uko kuno mmavota kale bwino 98% tikufuna kuzadza khale munthu kunyumba aliyense akalembetse chifukwa kuno takudalirani kwambiri wacha abuludoza ndikudziwa nzonse chino funo yankhula mungadzansiye nyamara obada miyezi 9 okwana kaleyi wacha tiyeni tipitize kuwapanga support gogo kwa kamaso wa buludoza chifukwa sakhala pasi amakhala kuthandiza tonse ma MP ndenthe zina mukamusowa kuno mumava nokho rali kwakuti mupitirize kumpatsa support mwana wanuyu kuti ife tonse ngati chipani tikamagwira ntchito ndi sekretary general tizidziwaso kuti kuno kunyumba kwake mmene mwabwereramo zikuonetseratu kuti kuno ndi nambala 1 kwa doye kwa SG wacha chifukwa cha nthawi ndikuthokozeni nonse chifukwa cha kubwera mmene mwaonera pamu chipani cha MCP ndichokungana mmene ananenerapo bwana Uladi Musa anenaso pano kuti amene watsala kowe ku DPP ukufuna chani ndibwereza zimene ananenaso la Uladi Musa kuti ng'ombe zikamatuluka nkhola ikakhaliramo ina umadzoti njorani njodwala ndi amene mwatsala kodwala nkhalani momo amphamvu ndi amoyo ndi amene akutitani akutipeza Chakwera pampando lazala si chakwera pampando mashini chakwera pampando lazala si chakwera pampando kwacha ndikupempheni anthu akudowa inu ndimadziwa kayoti amati diso pampira eti inu akudowa mulikale patsogolo ife kwathu kumpoto anabwera sabata yatha kukaya kwithu tili kupangana kuti munyake wakhumbe waleke boma ndenilili chakwera mweni uyu ise tawa kumpoto tapulikana fikataona chakwera watikola pamoyo vakulya pano tatangwanika wakundakatifwira ohona wakutigula makora chaka chino tonse tili kumanasale inonso ndikudziwadi pano chonchita kuchedwetsani kunasale koma chifukwa chakuti mwadziwa kuti chaka cha mawa chakwera kugwirani bwino mtengo wa foja ndikufunireni mafuno abwino komanso ndikupempheni osayiwala kukalembetsa zikomo kwambiri nonse pobwera komanso chifukwa cha support imene mukupereka aneki ma MP makansala mafumu
teni tipitirize tikuwakumbutsa anthu andachakwera kale tungopanga mokumbutsira kale koma zikomo kwambiri chifukwa chotilandira bwino zikomo kwambiri Adoi zikomo kwambiri nonse a constituency chair a DC chifukwa chotilandira bwino Mulungu akudalitseni. Tatogoza kwambiri TJ na yeso TJ wakondo kwambiri tikuchoka pa kamera tsopano ya Zodiac tikuchoka live Zodiac tatsanzikana nanu amalawi nonse kumene kuti mvako mawa tili kwa njewa kulilongwe zikomo kwambiri Zodiac Broadcasting zikomo kwambiri Zodiac Radio pano tikufuna tipange chidowa tsopano. You can take your cameras off. Zikomo kwambiri amalawi nonse amene mmationera konse kumene munali. Gule wankulu akhala pa mzere amene wachitiramo tisudzula amene akudziwa kuti afuna dzionera uko Mlaka komanso Black Missionaries imene kuyamba kuimba tsopano lino tipite uko apa gule wankulu tichita chidowa gule wankulu pa mzere uko Black Missionaries tawi yanu. Amidi anonse kusema ndipo akuchita mosasanga mbali Malawi yonse ngabwingabwi nyumba za polisi ndi asilikali zamangido palipo sembomala chakwera kanjiyochoka Malaka mpaka na pamene panali msonkhano umene wa chipani chimenechi cha Malawi Congress MCB chomwe makamaka msonkhano umene anachititsa ndi Richard Chimwendo Banda koma mlendo kulemekezeka nali wachiwiri woyamba wa mtsogoleri wa chipani chimene chimayi Catherine Kotani Hara ndamene atsiriza zonse okhalanso mlendo limekezeka pano ndili ndi madalitso pili mwina pamene tikamba kuti zonse zatha nkuomba mkota motani kuomba mkota kwake nkwakuti akuluakulu a chipani chimene cha Malawi Congress anabwera pano pamvera kuti fotokonze zina zimene chipani chawo chikuchita pofuna kuti kuthandiza Malawi. Uziwa kuti boma limene lilipo pano ndi boma la Malawi Congress Party ndi zipani zina koma amene anasankhidwa ndi mtsogoleri wa chipani chimene cha Malawi Congress Lazarus Chakwera motsogozedwa ndi zipani zina papa palo penipo panali achakwerawo ndi chipani cha Malawi Congress ndi mmene migwirizano imayendera ndiye amafotokoza mmodzi ndi mmodzi zimene chipanicho chikuchita zikumene akupita chifukwa chani akuona kuti nkofunika kuti pofika chaka chamawa pa chisankho chimene chachitike mu September azavoterenso chipani chimene cha Malawi Congress. Nde aliyense pa Chingerezi mati building a case. They have been building a case for the continuation ya President Chakwera kuti apitirizebe kulamula chifukwa chonena akuti nkuona kwawo mavuto amene ali m'dziko muno ena amene anabwera akambapo nkhani za COVID-19 akambapo nkhani za anamondo amene anabwera m'dziko muno kuti pa zonsezi pasi mavuto amene analipo kale opanda zimenezi sangatheke kukonzeka mu zaka zinayi mu zaka zisanu chifukwa chake anthuwo chifukwa chake akuluakulu achimene akunena kuti Malawi paseso President Chakwera mwayiwira mwina zambiri chikwati chinganene kuti ndi zimenezo kuti akutsindika kuti pali zambiri zimene zingachitike koma pokhapokhapo atampasa mwayi President Chakwera kuti alamulirenso kuyambira chaka chamawa ndiye nkhani pene ali pano abwino madalitso pili tsopano tufati mvochokera kwa mneneri wa chipani chimenechi mayi Jessica Bwira kuti nawonso aombe mkota zokhudza amene zakhalira pano pa bwalo limeneli la mvera kuno kudowa kumwe kumachitika msonkhano umene wa chipani cha Malawi Congress. Dr. Kabwira takulandirani pa Zodiac. Siko hayi ndathokoza kwambiri mwina pamene tukamba kuti zonse zatha mufuna mupereke uthenga wotani ngakhale pakamido zambiri tsiku la lero. Uthenga woyamba ndi woti 2025 Chakwera awina mokwanira Malawi Congress Party ipitiriza kuyendetsa boma chifukwa chake ndi chakuti background Chakwera akupanga deliver Chakwera akupanga chitukuko mosakondera mosayang'ana nkhope pano mtati muone misewu ndikose matreni tikunenawa adzuka ndi chifukwa chani tikuti matreni ndofunikira
kwa munthu wakumudzi mudziwe ichi treni ngati izibweretsa mafuta mochipa zikutanthauza kuti azitha kugulitsa zinthu zawo mochipa. Lero dziko lapansi chibwerereni covid mitengo yapenga, tikufuna tipeze njira zoti Malawi athe kupanga kompiti pa global market. China chimene mwaona ku Zambia kumakhala blackout 21 hours ife kuno magetsi sakuzima. Chifukwa chake si china ndekuti ajani mababa shop amene ali nditi ma business tawo ting'ono akutha kupanga ma business. Mutati muone panopo fetereza anagulidwa modula. Mbuyo mutingagula fetereza pa 18,000 koma timakagulitsa pa 2,000. Lero tikugula 80 koma tikugula 70 ka 80 koma kugulitsa tikumagulidwa chimanga chomwecho tikugulidwa pa 37 mwina 40,000. Kutanthauza kuti matumba awiri tutoka kugula thumba. Tili ndi alimi amene agulidwa mitengo imene sinachitike mbuyo. Chimene chiwinitse chakwera ndi chimenecho. Chachitatu uthenga wathu ndi wakuti Amalawi sanaiwale ufiti wa DPP. DPP mapa acha albino, ife acha albino tukamangira nyumba. DPP inapa chasowa, lero akuti aya fundo lamulira. DPP inatukwana anthu akumpoto, ananena kuti anthu akumpoto sangalamule. DPP atukwana anthu akusanje, akuti ndi zinyama. DPP inasiya ndalama za dziko linosakuyenda bwino. Lero chakwera akuvutika kuti akonze zimene zikhale bwino. Iwo ndakhale oyambirira kumayankhula mosaganizira anthu kuti ikonomi yaonongeka. Amayankhula akabambedzana dzanati osangonena kuti ndine uja ndinkalandira ndalama yoposa CDF bwanji, osanena kuti ine ndembava imene mkakudyerani mataksi anu bwanji. Lero akumayankhula ngati kuti ife tayiwala. DPP idziwe ichi olo kuti atani sabwerera mboma chifukwa iwo aja ndi anthu olephera. Chabwino ndathokoza kwambiri. Amene ndi Dr. Jessica Bwira, mneneri wa chipani cha MCP. Mafuna ndingovochekera kwa Gabriel Kamulomo kuti kodi nayenso kukamba motani zokhudza amene zakhalira kuno kudowa kumvera kumene kunali msonkhano wa chipani chimenechi cha Malawi Congress. Gabriel, ndimafuna mwina kutazukutako pa zimene afotokoza Mayi Catherine Gotani Hara omwe anali mlendo olemekezeka pa msonkhano umene kuti kodi alunjika kwambiri pa mfundo iyi. Koyamba mwina tione kuti chipani cha Malawi Congress chikuchokera kutiko chifukwa posachedwa apa anali ndi msonkhano wawo waukulu kuja amati convention kumene kuja kunali chisankho. Kuchisankho kumeneko kunasankhidwa anthu amene anasankhidwa kuchisankho chimenechi ndi amene taona lerolo atayima pa platform imeneyi. Sikoyamba kuwaona chifukwa anali kukalonga, anali kuekwendeni, analinso ku chikwawa koma zonsezi akubwera after convention yawo atasankhidwa maudindo anyuwani. Kwa ineyo ndikuona kuti tsopano chipani cha Malawi Congress chikupanga introduce atsogoleri yake atsopano amene anasankhidwa convention uji akubwera nawono kugulu kwa anthu. Lero kunoko kumvera kunabwera kumudzi kwawo kwa Secretary General wa chipani cha Malawi Congress amene ali Richard Chimwendo Banda. Richard Chimwendo Banda si MP chabe kunoko ayi, the ministers wa local government, the leader of the house of parliament, komanso panopa the Secretary General, chief executive wa chipani cha Malawi Congress. Now ukaona kuti kuchokera ku msonkhano waukulu wa convention kumene kuja kukhangata kuchotsa maspika apa ndemwina satha kutimvera bwino koma chimene matanthauza nchakuti I think the Secretary General of the party today anabwera kuno kudzapanga msonkhano to consolidate territory yake ngati chief executive wa chipani cha Malawi Congress chifukwa chichokereni ku msonkhano wa convention anali asanapange msonkhano wina uliwonse. Lero wabwera kuno ndi anthu omutsata amene ali atsogoleri atsopano mu chipani cha Malawi Congress amene amutsata. Now as a chief executive of a political party umayenera kuonetsa kuti uli ndi base, uli ndi anthu akukutsata. Mmodzi mwa anthu amene anabwera kuno amene anali guest of honor the Mayi Catherine Gotani Hara. Mayi Catherine Gotani Hara ndi speaker wa nyumba ya malamulo komanso ku convention anasankhidwa kukhala first vice president wa chipani cha Malawi Congress. You could tell kuti mene amayankhula Catherine Gotani Hara amanena adi zimene akukhulupirira kuti chipani chawo direction ya chipani bwina ena aja amayankhula excitement ine ndine MP ine ndine wakutoa kuti well fine and good
koma atabwera mai Catherine Gotani Hara anabwera ndikuti basa information yokudzana ndi mmene chipani chawo cha Malawi Congress chikufuna kuti aendere kuchoka pano kupita kutsogolo. Mwina kwalandifunsa kuti kodi msonkhano wa lero ndi kampeni kuti andifunsa ine ndikuyankha kuti oyayamba campaign. For me, the Malawi Congress Party has begun its journey to 2025 elections. Anyamuka ulendo wawo opita ku chisankho cha 2025. Ngati unamvetsera bwino zonse zimene zimakambidwa lero, palibe chipani china chilichonse chimene anachitchula atchulapo DBB. Kwa ine chinandiwuziratu kuti akuona kuti ndani amene tili naye kupita ku 2025 ndi DBB. Ngati analipo wina amene anatchula chipani china, mwina ndi achimwendo anatchula UDF, koma context imene anayitchulira UDF anayitchula ngati chipani chokhacho chimene chinayamikirako MCP. Kwa inenso ndikuona kuti mwina akutiuza kanthu kena kamtsogolo, koma for today ndikuonetsa kuti chipani cha Malawi Congress chanyamuka ulendo wopita ku kampeni ya 2025. Ziko Muhammad Gabriel. Ziko Muhammad. Ndithu amene Gabriel Kamulomo kuwomba mkota pa zomwe zachitika kuno kudowa pa bwalo lino lamvera pomwe amachitikira msonkhano umenewu wa chipani cha Malawi Congress omwe mlendo olemekezeka anali mai Catherine Gotani Hara dera lino limene phungu wake ndi a Richard Chimwendo Banda omwenso ndi mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha MCP. Sabata yatha anali kuikwendeni komanso ku Karonga. Apanso ndi pamtsiriziro pa zonse zomwe timakupatsirani chokera kuno kumvera chokoze anzanga amene tagwira nawo ntchito kuno kuti kodi zimene zitheke ndi Gabriel Kamulomo Dalitso Piri Western Muta David Pinga ndena ambiri oti kutchula ndi kuti tiyambanso kuchezera pano, koma ndathokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yapamwamba yomwe yagwirika kuno kumvera. Ina ndi Dickson Tivwati Gondo pisani kumvera Zodiac Radio komanso kuonera kanema wa Zodiac. Goodbye. Little mas, that's one. Kisingo chesa, kumucheza chikono kanibasa. Little mas, that's one.